Ma'am, kamusta iti opening na dito pagadalan tayo na inkat, ma'am? As to naragsak met dito ngay may basa ket during the flag ceremony nagconvene nga nararagsak ken natunog dito bing. And we can say there is an increase of enrollment iti grade 7. Ti dati ket 600 plus laeng itattaket we have 726. So there is an increase of enrollment. So kadating is clear, ma'am, ano amin iti population iti inkat mo? For now, kasi agak acceptar kang pailaeng. For a week, siguro, ang value pailaeng. So manam na nga manayunan? Manayunan to pailaeng. Kasi adamit di kita naladaw nga nag-enroll because of some reasons, valid reasons. So, hopefully, nga aming ubing. I believe nga the higher grades ket naka-enroll da aminin. But for grade 7, di tayo pa amuno kasano pa iti pa na value iti enrollment na. Api man mga section dati grade 7? I think there are 15. Wow. 50, Then mano iti population ti may isang 45, 46 kakas dyan. Hantay matlag kurkurang iti classroom iti inkat mo? Iti dati ket as demet lang ang number of sections, isang awan iti pagkurangan iti room. Tilang nag-increase iti number of students per section. Dati-rati ket it runs 38 to 40, itatangket it goes with 43 to 45 kakas dyan. Okay, ma'am. Anam dagiti tatay flag ceremony yung anam dagiti na bagata yung kadagiti estudyante. First and foremost in presentar mi dagiti head teachers, no sino dagiti masapul nga approachen da wenno anat kasapulan da, no sino approachen da. And after that one na baga iti paganurutan nga dapat nga singsingpet da awan ti over the bakod. Kaya naibaga nga ti amin nga teachers ito ket nakasaga